sak hamya wngwi koktwisalo thwikha koktwma thumnai Kumar Gurab Roy ni bupha Kiron Shankar Roy. Abo hai kheno koktwma mankha hwnkhe no tangsalo Kumar Gurab Roy ni nogo thangwi sogwikha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Surojit Pal, Agartala Press Club Executive Committee Member eba Chini Khorang ni Chief Editor Ranjit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tangsalo koktwma thumnai Kumar Gurab Roy ni nogo thangwi bini nukhungni bororok bai koklam salaikha Agartala Press Club ni adongrok. Aboni yagulo Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar koktwma thumnai Kumar Gurab Roy ni nukhungni bororokni ganao salbrumno tongnai hwnwi bo sakha. বিশালগড়ের সাংবাদিক কুমার গৌরব রায়ের কালকে মৃত্যুদণ্ড হয়েছে। তো আজকে আমরা এসেছি সবাই মিলে, বিশালগড় সাংবাদিকরা ছিল। আমরা শোকসন্তপ্ত পরিবার পরিজনদের প্রতি সমবেদনা জানিয়েছি এবং বলেছি ওনার পাশে আমরা থাকবো, জার্নালিস্ট ইউনিয়ন থাকবে সবসময়, এবং বিশালগড়ের সাংবাদিকরা আমরা ওর পাশে থাকবো। Abo hai kheno thwimani koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Tripura Electronic Media Society Secretary Surojit Pal, Agartala Press Club Executive Committee Member eba Chini Khorang ni Chief Editor Ranjit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang.